Dobra mordo, to co? Nagrywamy to. Dawaj załączyć tego autotuna. Jakiego autotuna? Walimy old school. Jak old school? Przecież old school już nie jest modny. No to kurwa będzie. Wchodzę jak maszyna, chcę to iść tu pozabijam. Możesz mówić kurwo chwila, już mnie za chuj nie powstrzymasz. Jestem niczym heroina, nie wyłączysz tego chilla. Od każdym stylu ich zabijam, chyba suko widać. Zmieniam flow, robię show, twoja panna mówi wow. Zmieniam flow, robię show, twoja panna mówi wow. Autotuna wyłącz ściero, to cię zapierdolę venom. Jestem niczym koszmar hello, w końcu czuję progres elo. I zabijam jak morderca, zawał serca konkurencja. Mój team ciągle się rozkręca, twój opiera na panienkach. Już niedługo na koncertach atmosfera prosto z piekła. No bo spłoną te głośniki tak jak ta warszawska tęcza. Trzymaj moją rękę mała, będę karmić z minigana całą scenę aż do rana. Nie nadchodzi nowa fala, to tsunami zapierdala. Po miesiącu większość zjadam, zasięg rośnie, ja na mecie, ty na starcie, przykra sprawa. Czuję w łakach tą nienawiść, w sumie mnie to tylko bawi. Youtubera nie są nawet w stanie tutaj zranić. Kevlar w głosie i na bani, będą tu przychodzić fani. Na ich pogrzeb zaorani, dziś zatoną jak Titanic. Strzelam serią kałasznikow, a ta amunicja real talk. Wyświetlenia mówią wszystko, to nie tylko fanbase dziwką. Nazywają pseudo-raper, zjeby mają znów pretensje. Jak założę już wytwórnię, będziesz błagał o atencję. Bang bang, jestem fejmem, zaraz kurwo maskę zdejmę. Bang bang, i jak bomba atomowa zasięgiem mnie. Bang bang, mam maczetę, więc tych bananowców zetnę. Bang bang, cały mainstream i podziemie, jestem wszędzie. I się spełniam w tym co robię, rzucasz kłodę mi pod nogę. Ja ją przeskakuję luźno, takim kurwa jestem kotem. Co tam kurwa zgniłe jajo, szukasz bifu, no to śmiało. Ale nie wycieraj sobie czyjś śmierci moją twarzą. Styl na bicie Terminator, lecę tak jak Aventador. Zbiorę plony jak tornado, choć to nie jest Colorado. Wszystkie oczy na mnie patrzą, bo się pojawiłem znikąd. Kluby są dla nas za małe, narodowy z mą publiką. Dla jednej liczą się te lajki na Insta, ta druga w głowie tylko co weekend Wixa. Trzeci priorytet to jest pieniędzy liczba, a czwartej zdrada to jest życiowa misja.